Avez-vous déjà ressenti cet étrange vide, cet appel silencieux qui vous pousse vers quelqu'un incapable de vous offrir ce que vous cherchez désespérément? Ce n'est pas un simple hasard, ni une mauvaise habitude de choix. C'est un écho venu de très loin, d'un endroit caché au fond de vous. Il ne s'agit pas de la personne que vous aimez, ni de ce qu'elle fait ou refuse de faire. C'est un mouvement intérieur, une ancienne blessure qui se réveille au contact du manque. Peut-être avez-vous passé des nuits à vous demander pourquoi vous continuez d'aimer quelqu'un qui ne vous voit pas, qui ne vous entend pas, qui ne vous choisit pas. Peut-être avez-vous même essayé de vous convaincre que c'était de l'amour véritable, que votre patience finirait par tout réparer. Pourtant, si vous écoutez attentivement ce que vous ressentez dans ces instants suspendus, vous entendrez autre chose que de l'amour. Vous entendrez une faim d'être enfin reconnu, enfin accepté, enfin aimé sans condition. Cette faim ne date pas d'hier. Elle a été semée dans un temps si lointain que vous l'avez presque oubliée. Ce n'est pas votre cœur d'adulte qui se brise aujourd'hui. C'est votre cœur d'enfant qui réclame ce qu'il n'a jamais pleinement reçu. Ce besoin insatiable de conquérir l'amour de l'autre, de faire assez pour mériter un regard, une main tendue, une présence entière, vient de là. Vous n'aimez pas seulement cette personne. Vous aimez l'espoir qu'enfin, cette douleur ancienne se taise. Et c'est pour cela que l'effort devient votre langue maternelle. Vous donnez sans compter. Vous attendez. Vous justifiez. Vous espérez. Chaque absence devient une épreuve. Chaque regard froid devient un défi à relever. Vous vous transformez en architecte d'illusions, bâtissant des palais entiers à partir d'un sourire volé, d'un mot à demi prononcé, d'une promesse qui n'est jamais vraiment venue. Mais dans ce silence entre vous et l'autre, dans cette absence que vous peignez en attente, il y a une vérité simple, nue, qui vous attend aussi. Une vérité qui ne demande pas d'être méritée, qui ne se troque pas contre des sacrifices silencieux. Elle est là, immobile, depuis toujours, attendant que vous la regardiez en face. Vous étiez déjà digne d'amour, bien avant de croire que vous deviez le prouver. Il était une fois un enfant invisible. Il marchait dans sa propre maison comme un étranger, effleurant les murs, guettant des regards qui ne venaient pas. Il suffisait d'un silence de trop, d'une promesse oubliée, d'une porte qui se referme sans bruit, pour que naisse en lui une conviction dangereuse. Je dois devenir meilleur pour être aimé. Cet enfant n'a pas disparu. Il vit encore en vous. Chaque fois que vous attendez un message qui n'arrive pas, chaque fois que vous interprétez un geste froid comme un signe caché d'affection, c'est lui qui espère, les mains ouvertes vers le vide. Vous n'êtes pas stupide. Vous n'êtes pas faible. Vous répétez seulement une vieille leçon apprise dans l'obscurité. L'amour n'est pas donné, il doit être conquis. Alors vous restez, même quand tout crie de partir. Vous investissez votre énergie dans des promesses qui n'ont jamais été prononcées à haute voix. Vous transformez chaque petit geste en un symbole grandiose, comme un naufragé qui trouve un débris flottant et le prend pour une île entière. Vous vous persuadez qu'un « je suis occupé » cache une affection maladroite. Vous interprétez un silence comme une preuve discrète d'attachement. Chaque battement d'attente devient un battement d'espoir. Et pendant que vous luttez pour lire entre des lignes qui ne seront jamais écrites pour vous, votre propre cœur s'effiloche. Pas d'un seul coup, non, mais par petites pertes presque invisibles. Vous vous mettez à sourire avec moins de lumière. Vous riez avec plus de prudence. Vous espérez avec plus de crainte. Le pire, ce n'est pas de ne pas être aimé. Le pire, c'est de croire que vous devez continuer de mériter l'amour, que si vous deveniez un peu plus ceci ou un peu moins cela, tout changerait.
comme si l'amour véritable était un prix réservé aux plus résistants, aux plus patients, aux plus dévoués. Mais l'amour, le vrai, ne fonctionne pas comme un concours de survie émotionnelle. Il n'exige pas que vous deveniez autre chose que ce que vous êtes. Peut-être qu'il est temps de se demander, et si ce n'était pas votre amour qui est insuffisant, mais simplement votre regard qui reste fixé sur la mauvaise porte? Tout ce que vous n'avez pas guéri en vous revient un jour, déguisé en destin. Ce n'est pas un hasard si vous tendez la main vers ceux qui restent de froid. Ce n'est pas une coïncidence si votre cœur bat plus fort là où il n'est pas entendu. L'inconscient est un artiste habile. Il peint les mêmes toiles encore et encore, jusqu'à ce que vos yeux s'ouvrent enfin. Lorsque Carl Jung disait que ce que vous ne rendez pas conscient gouverne votre vie en l'appelant destin, il parlait de cela, de cette course silencieuse, de ce besoin inavoué de guérir ce qui fut autrefois laissé en suspens. Ce n'est pas de l'amour que vous cherchez dans ces bras qui ne vous entourent pas, c'est une réparation, un appel désespéré. Vois-moi enfin, choisis-moi, aime-moi comme j'aurais dû l'être. Mais l'amour réel, celui qui élève et qui libère, ne peut être construit sur les ruines de l'oubli. L'amour réel ne naît pas de la lutte intérieure pour convaincre l'autre de votre valeur. Il n'apparaît pas après 100 efforts, sans silence, sans sacrifice. Il jaillit là où il n'y a pas de peur, là où la présence de l'autre n'éteint pas votre propre lumière. Ce besoin de reconnaissance qui vous attache à l'indifférence n'est pas un signe d'amour, mais une blessure non résolue. Ce que vous poursuivez sans relâche, ce n'est pas tant la personne devant vous que la promesse de combler un vide ancien. Et cette promesse est toujours reportée, encore et encore, comme une ombre insaisissable. Il y a en vous un espace sacré, vaste, paisible, qui n'a jamais eu besoin de justification pour exister. Cet espace ne réclame rien. Il ne lutte pas. Il sait que votre valeur n'est pas négociable, qu'elle n'a pas besoin d'être prouvée sur l'autel de l'attente et du manque. Mais pour atteindre cet espace, il faut oser faire taire le vacarme intérieur, cesser de courir après ceux qui ne savent pas rester. Il faut laisser mourir doucement l'illusion que l'amour est un trophée que l'on gagne après 1000 batailles. Ce n'est pas en persistant à réparer l'autre que vous guérirez. C'est en apprenant à vous voir entier, même au milieu du silence. Et parfois, la guérison commence exactement là, dans le courage d'arrêter de courir après ce qui n'a jamais su vous reconnaître. Il y a des soirs où l'on attend sans même s'en rendre compte. On prépare un dîner que personne ne viendra partager. On regarde son téléphone en espérant qu'il vibre. On se persuade que tout va bien, alors que le vide fait écho à chaque battement du cœur. C'est dans ces moments-là que la mémoire ancienne remonte, sans prévenir, sans frapper. On se rappelle confusément l'époque où il fallait être sage pour être regardé, parfait pour être remarqué, silencieux pour être accepté. Chaque battement d'attente aujourd'hui est l'écho d'une attente d'hier. Chaque absence est un rappel cruel. Il fallait toujours en faire plus. Et même alors, parfois, cela ne suffisait pas. Alors on s'habitue. On transforme l'absence en habitude. On se raconte que l'autre a ses raisons, que l'amour viendra avec le temps, que l'important, c'est de comprendre, de patienter, de prouver encore. On serre les dents quand les réponses tardent. On trouve des excuses quand les gestes sont froids. Et on se dit, encore et encore, ce n'est qu'une étape. Mais la vérité, tapie dans un coin du cœur, sait. Elle sait que ce n'est pas une étape, c'est une répétition. Que ce n'est pas un passage difficile, mais un chemin familier, toujours le même. La vérité n'a pas besoin de mots. Elle murmure dans la fatigue
qui pèse sur les épaules, dans le soupir involontaire à la vue d'un message vide, dans la gorge qui se serre sans qu'on sache pourquoi. La plus grande douleur n'est pas d'être seul, c'est d'être invisible à côté de quelqu'un. C'est de continuer à donner sans recevoir, dans l'illusion que l'amour est quelque chose qui se gagne à force de s'effacer soi-même. Et pendant que l'on attend que l'autre comprenne, que l'autre change, que l'autre voie enfin, on oublie une chose essentielle. C'est à soi-même que l'on doit se tourner. C'est sa propre main qu'il faut tendre. C'est à son propre regard qu'il faut apprendre à dire « Tu es déjà assez ». Parce que tant que l'on attend qu'un autre nous valide, on reste à genoux devant une porte qui ne s'ouvrira jamais vraiment. Il existe une étrange danse que l'on répète sans s'en rendre compte. Une danse silencieuse où l'on avance à pas feutrés vers ceux qui nous tournent le dos, tendant des mains pleines d'attente vers des cœurs fermés comme des citadelles endormies. On pense tendre les bras vers l'amour, mais en réalité, on poursuit une ombre. Chaque regard fuyant, chaque réponse brève devient une étoile dans notre ciel intérieur, même si ce ciel est noir de nuages. On croit que plus la lutte est grande, plus l'amour sera vrai. On croit que le poids du sacrifice sculpte la valeur du lien. Et l'on s'épuise à vouloir cueillir des fleurs là où la terre est stérile. La blessure connaît ce chemin par cœur. Elle guide les pas, murmure à l'oreille que la douleur est la preuve de l'authenticité. Comme un vieux marin qui préfère les tempêtes au calme plat, par habitude plutôt que par choix. Parce que le chaos, au fond, est familier. Parce que la souffrance a longtemps été confondue avec la vie. Et pourtant, il existe, quelque part, un rivage que l'on n'a jamais osé atteindre. Un lieu intérieur où l'amour n'est pas une course, ni une épreuve, ni une guerre silencieuse. Là, l'amour n'exige pas de se tordre pour exister. Là, on ne doit pas se battre pour mériter une présence. Là, on respire simplement. On est. Mais pour trouver ce rivage, il faut oser lâcher prise. Lâcher la corde tendue entre soi et ceux qui ne veulent pas traverser. Lâcher les batailles intérieures. Lâcher l'idée que l'amour doit être arraché des mains fermées. Cela demande un courage immense. Un courage différent de celui qu'il faut pour attendre. Le courage de dire « Je ne m'en dirai plus ce qui devrait être donné librement ». Et c'est dans ce lâcher-prise, dans ce renoncement silencieux, que commence la vraie révolte. Non contre l'autre, mais contre l'ancienne idée que l'amour est rare, qu'il est réservé à ceux qui savent souffrir. L'amour vrai n'a pas besoin de votre douleur pour exister. Il a juste besoin que vous cessiez de vous cacher de vous-même. Il y a un moment, souvent discret, où l'on se rend compte que l'on est fatigué. Pas la fatigue du corps, pas celle qui disparaît après une nuit de sommeil. Une fatigue plus lourde, plus sourde. Celle qui vient de s'être oubliée trop longtemps, d'avoir attendu, espéré, justifié, minimisé. De s'être dit, jour après jour, ce n'est pas si grave. Mais au fond, quelque chose sait, quelque chose murmure que cela l'est, que ce regard absent vous blesse plus que vous ne voulez l'admettre, que ce manque de mots, ce vide entre deux rencontres, vous ronge plus que vous ne l'acceptez. Vous souriez, vous fonctionnez, vous persuadez que tout va bien, mais la vérité, elle, reste là, pesant dans votre poitrine. On ne se perd pas d'un seul coup. On s'efface par petites touches, comme une photo qui pâlit au soleil. On accepte d'abord un oubli, puis un silence, puis une absence d'effort. On baisse légèrement la voix, on réduit ses attentes, on fait semblant que cela suffit, jusqu'au jour où l'on ne sait plus vraiment ce qu'on attendait au départ. Et dans cette usure silencieuse, il y a quelque chose de tragiquement beau.
Parce que ce n'est pas le manque d'amour qui détruit le plus, c'est le manque de soi. C'est la lente disparition de l'élan, de la lumière intérieure, du simple élan vital qui disait autrefois « je mérite plus que ça ». On apprend à vivre avec l'insuffisance comme on s'habitue à une chaussure trop petite. On ajuste, on serre les dents, on marche quand même. Mais chaque pas fait mal. Chaque pas rappelle qu'on se trahit un peu plus. Et pourtant, il suffit parfois d'un simple regard honnête, posé sur soi-même, pour tout commencer à changer. Pas un regard de jugement, pas un regard de colère, un regard de tendresse, presque de compassion. Je mérite mieux que ce que je m'inflige. Non pas parce que l'autre doit changer, mais parce que vous commencez, enfin, à vous voir. Il arrive un instant où l'illusion se fissure, où les justifications que vous aviez soigneusement empilées s'effondrent sans prévenir, où les excuses ne suffisent plus, où même l'espoir, ce compagnon fidèle, commence à peser plus lourd que l'absence elle-même. Et dans ce fracas silencieux, quelque chose se lève en vous, quelque chose d'indomptable. Pas la rage contre l'autre, non. Quelque chose de bien plus grand, une soif de vérité, une exigence presque violente d'authenticité. Ce moment, c'est un éclat brut, une lumière crue, douloureuse et magnifique à la fois. C'est là que vous sentez, dans chaque cellule de votre corps, que rester serait pire que partir, que continuer à espérer serait pire que renoncer. Ce n'est pas un choix de confort, ce n'est pas un choix facile, c'est un arrachement, comme retirer une racine profondément ancrée dans une terre que l'on croyait sienne. Mais au milieu de cette douleur, il y a une étrange douceur, la promesse, enfin, de ne plus se trahir. Parce que reconnaître que l'on mérite mieux, ce n'est pas condamner l'autre. Ce n'est pas jeter la faute au visage de celui ou celle qui n'a pas su aimer. C'est simplement cesser de confondre survie et amour. C'est déposer enfin l'armure. C'est abandonner le rôle du soldat émotionnel qui croit que plus il souffre, plus il mérite. Peut-être que l'amour que vous cherchiez chez l'autre n'était, en réalité, qu'un rappel du vôtre. Peut-être que ce manque brûlant n'était pas l'absence d'un autre être, mais l'écho de votre propre oubli de vous-même. Ce jour où vous cesserez de frapper à des portes closes sera peut-être le jour où, pour la première fois, vous entendrez votre propre voix. Pas celle qui supplie, pas celle qui justifie, mais celle qui affirme, tranquille, sans éclat ni drame, « Je suis assez, je suis déjà complet ». Et à ce moment-là, vous ne chercherez plus à être choisi, parce que vous aurez enfin choisi de vous garder. Imagine une petite flamme vacillante, fragile, qui lutte pour survivre. Tu la nourris avec tout ce que tu as. Attention, affection, espérance. Mais cette flamme ne reçoit jamais vraiment de chaleur en retour. Elle reste timide, presque éteinte, comme une bougie dans le vent. C'est une image qui peut bien représenter ce que tu ressens lorsqu'il s'agit de l'amour pour une personne qui n'est pas capable d'aimer de la manière dont tu as besoin. Cet amour, ce besoin, il ne naît pas de la personne elle-même, mais d'une blessure profonde, souvent enfouie, remontant à des années d'enfance. Quand on se sent pas assez, on se cherche une validation. On se dit que l'amour est une conquête, quelque chose à mériter à tout prix. On pense que plus on donne, plus l'autre finira par voir notre valeur. Et parfois, on n'a même pas conscience que c'est un manque qui guide ses actions. Cela pourrait bien être la blessure du pas assez, celle qui s'infiltre subtilement, avec des mots non dits, des gestes absents, des regards fuyants, des moments où on aurait voulu entendre « je suis là », mais qui sont restés suspendus dans l'air. Et c'est là, dans ce silence, que la blessure s'est formée. Le corps s'y habitue. À un moment donné,
il finit par confondre l'absence d'amour avec la sécurité. Il cherche inconsciemment à recréer cette sensation, comme si l'absence, le rejet étaient des signes d'amour. Et peu importe combien il souffre, il continue à nourrir cette illusion. L'histoire de cet amour qui n'arrive jamais à se concrétiser, ce n'est pas juste une déception passagère. C'est un cycle qui se rejoue sans cesse. Le passé devient une espèce de boucle, un souvenir d'un temps où on n'a jamais eu l'impression d'être suffisamment aimé. Et cette absence, paradoxalement, devient un terrain familier, un endroit où l'on cherche encore à se prouver quelque chose. Mais se prouver quoi? Que l'on est assez, que l'on mérite cet amour, même s'il est distant, même si tout montre qu'il est impossible. Dès l'enfance, une étrange dynamique se met en place. Au lieu de recevoir l'amour de manière fluide et naturelle, comme une source qui jaillit, on apprend à lutter pour qu'il nous soit accordé. Ce n'est pas l'amour inconditionnel d'un parent qui nous est offert, mais un amour qui semble toujours dépendre de quelque chose. Chaque sourire, chaque geste devient un dû qu'il faut mériter, une pièce d'un puzzle émotionnel que l'on essaie de compléter sans jamais y parvenir entièrement. En grandissant, cette logique s'implante dans nos relations. Au lieu de ressentir l'amour comme un cadeau offert, on commence à l'associer à un effort constant. On croit qu'il faut donner pour obtenir, qu'il est normal de se fatiguer pour qu'enfin, une personne daigne nous accorder sa tendresse. Mais à force de donner sans retour, un épuisement se fait sentir. On se transforme en donneur infatigable, un puits sans fond qui se vide peu à peu. Et plus on donne, plus on s'éloigne de soi. Chaque geste, chaque parole prononcée dans l'espoir de recevoir un peu d'affection devient un sacrifice, une manière de prouver sa valeur à l'autre. Le regard du partenaire devient une jauge, mesurant constamment si l'on mérite ce qu'il offre. Le problème, c'est que ce n'est pas l'amour qui nous est donné, mais des miettes, des gestes sporadiques, des promesses jamais tenues. Ce cycle est d'autant plus difficile à briser qu'il est ancré profondément dans nos émotions. Le corps s'habitue à ces gestes froids, à cette attente interminable. Un sourire timide devient un triomphe, un mot affectueux une rareté précieuse. Cette dynamique nous fait croire que l'amour est une récompense, qu'il faut prouver sa valeur pour y avoir droit. En réalité, l'amour ne devrait pas être un prix à gagner, mais un état d'être, un partage authentique, sans condition ni attente. Chaque événement de notre vie émotionnelle semble laisser une empreinte, souvent invisible aux yeux des autres. Pourtant, ces marques internes façonnent notre manière d'interagir avec le monde. L'inconscient, lui, ne cesse de chercher des réponses, des solutions à nos souffrances passées. Et c'est là que la répétition des schémas prend tout son sens. On se retrouve parfois dans des relations qui nous renvoient exactement les mêmes blessures que celles vécues durant l'enfance. Ce n'est pas un hasard. C'est comme si notre esprit cherchait à réécrire une histoire inachevée, une scène d'une pièce théâtrale qui refuse de se terminer. Un enfant qui n'a pas eu de parents pleinement présents dans sa vie peut se retrouver, adulte, dans une relation où il cherche désespérément l'attention d'un partenaire froid et distant. Les interactions suivent un même modèle. Donner toujours plus, espérer un retour, se sentir rejeté, puis recommencer. Il y a une étrange logique dans cette répétition. L'inconscient pense que, cette fois-ci, peut-être, les choses seront différentes. Cette fois-ci, l'amour sera réciproque. Mais encore une fois, il se heurte à la même absence, à la même froideur. Et pourtant, il persiste. C'est comme si une porte restait fermée à l'intérieur de nous. Une porte que l'on frappe sans cesse, espérant un jour qu'elle s'ouvre. Mais cette porte, elle n'est pas le problème. C'est l'idée que l'on a d'elle.
Notre esprit se raccroche à l'idée qu'un jour, cette porte offrira ce que l'on recherche désespérément: l'acceptation, la reconnaissance, l'amour. Mais ces réponses ne viendront pas de l'extérieur. Elles doivent d'abord venir de nous-mêmes. Ce schéma, bien qu'il soit douloureux, cherche à nous enseigner quelque chose. Peut-être que l'inconscient répète ces relations difficiles pour que l'on se rende compte qu'on cherche la validation là où il n'y en a pas. Il veut nous faire comprendre que l'on ne guérira pas en essayant de changer l'autre. Au contraire, c'est en changeant notre propre perception de l'amour et de la validation que l'on peut enfin briser ce cycle. Mais pour cela, il faut oser lâcher prise et comprendre que la clé de notre guérison réside dans un travail intérieur, pas dans l'attente de l'autre. Ce n'est pas en cherchant à changer les autres que l'on trouve la guérison. On ne guérit pas en forçant une personne à voir notre valeur, à répondre à nos besoins émotionnels, à nous donner ce que nous pensons mériter. La guérison commence là où nous nous arrêtons de courir après l'approbation extérieure. Elle débute dès lors que nous décidons de poser un regard doux et bienveillant sur nous-mêmes. Lorsque l'on a été habitué à chercher l'amour dans des gestes froids, des mots distants, on finit par s'oublier soi-même dans cette quête incessante. Mais l'amour véritable ne se cache pas dans l'attente. Il se trouve dans l'acceptation de soi, dans la reconnaissance de sa propre valeur, indépendamment de ce que l'autre peut donner ou ne pas donner. Se libérer de ce schéma demande du courage, car cela implique de remettre en question des croyances profondément ancrées. Cela nécessite de reconnaître qu'on est déjà digne d'amour, qu'on n'a pas à gagner l'amour de quelqu'un d'autre pour exister pleinement. L'amour que l'on cherche chez les autres doit d'abord germer en nous. Quand on apprend à se donner à soi-même ce que l'on attend des autres, la relation que l'on entretient avec soi-même devient la plus importante. Ce travail de guérison est un chemin intérieur, un processus lent mais libérateur. Il s'agit de réapprendre à s'aimer sans condition, à se reconnaître sans la validation de l'autre. L'amour véritable n'est pas une quête, c'est un retour à soi, un moment de paix où l'on se dit enfin « Je suis assez et j'ai droit à l'amour simplement parce que je suis moi ».